Nì uno c'è sta più nello mondio, Nì uno, ma tortuga seca c'è coccuno, Vuole trovarlo, Piché ande fano storione, Se clama Marcus, Se nomo mino, Como l'homi sottuti, Tortuga se ne straccherà de fin dallo, C'ha poi lo trova, L'homi se fatti mucchi de fatti, Finca c'è steveno, Sti bei mattonelli contra l'agua che corriva mala, Sti tondi de fero che se stirano sullo tettone dello mondio, Chilometroni e chilometroni de feri tondi, Mira che bezza ampie c'avevano, Che giocavano co' le tortughe, A zumpà nelle ague fermate, Ndè Marcus, Tortuga se stirerà su tutte le gradini a cacce, Dopo, però, Tocca a scendere le gradine dello mondo, Si non e se trova Marcus, Dopo tocca a travellare per tutti i vialoni dello mondo, Appresso alla casamenta ando steveno l'omini, Tanne, tanne, Tortuga se riposa, E se ramma come principio ottuto, E come se finìo, Se ramma Marcus, E ne cogne perché ne lo trova, Ma secca lo troverà, E dopo, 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 Marcus, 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 Cogita tortuga, Fate trovà, Fate raccà come tutto riparterà, Ciancerò pur te, Marcus, Te lo juro, Picchè d'essi a cussì, Anche se tu non lo cogni, Ma io ti dirillo, Fate trovà, Vuole che sprizzi acqua di lucide core? Vuole che rio forta forta? Vuole caracca? Vuole che strillazzolo non teo? Marcus, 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 Oh! Aiuta tortuga a trovare Marcus, Eh? Oh! Grazie.